Lila traînait les pieds, son cartable lourd. Le soleil de l'après-midi projetait de longues ombres. Un chat noir élégant a émergé des buissons. Il avait des yeux verts saisissants et une moustache blanche. Le chat parla d'une voix douce et profonde. « Bonjour, Lila! Le jardin enchanté a besoin de toi. » Lila se figea, laissant tomber son sac. Elle fixa bouche bée le chat parlant. Moustache, le chat, agitait impatiemment sa queue. La magie du jardin s'estompe. 3 sauts sont manquants. Oh, histoire et courage, a-t-il énuméré? Lila cligna des yeux, essayant de comprendre ses mots. « Moi? Pourquoi moi ?» chuchota-t-elle. Moustache se retourna simplement, faisant un signe de tête. Il la conduisit vers un vieux mur couvert de lierre. Une porte cachée, presque invisible, apparut. Il la poussait du nez pour l'ouvrir. Au-delà s'étendait un monde de couleurs vives et éclatantes. Les fleurs dansaient sur des brises invisibles. Les arbres murmuraient d'anciennes histoires mélodieuses. Mais une subtile torpeur imprégnait l'air. La magie s'estompait en effet, réalisa-t-elle. Moustache a expliqué la situation difficile du jardin. Sans les sauts, toute magie disparaîtrait. Lila, malgré sa peur, ressentait une attirance. « J'aiderai », déclara-t-elle. Sa voix petite mais ferme. Leur premier arrêt, un ruisseau étincelant. Une pierre lisse et grise gisait sur son bord. Des runes brillaient faiblement à sa surface. Moustache pointait du doigt avec une patte. La première énigme pour le saut de l'eau. Lila se pencha plus près, lisant l'inscription. « Je cours sans jambes, je chante sans bouche. Je brille au soleil et je fais des éclaboussures. Qui suis-je » Lila réfléchit un instant, puis sourit. La réponse était claire, simple. « De l'eau !» La pierre pulsait d'une douce lumière bleue. Un phoque bleu chatoyant s'est matérialisé. Il a flotté doucement dans sa main ouverte. Le seau était frais, comme une goutte de rosée. Aussitôt, le ruisseau scintilla plus fort. Les fleurs voisines s'épanouissaient avec une vigueur renouvelée. Leurs pétales se sont déployés, vibrants et vivants. Une vague d'énergie nouvelle a envahi le jardin. Lila serra fort le phoque bleu. Un en moins, 2 autres à trouver. Moustache ronronna, un doux grondement d'approbation. Leur quête venait de commencer. Ensuite, un grand tilleul leur barra la route. Ses anciennes branches s'étendent largement, comme des bras. Une douce voix émanait de son tronc. « Réponds à mon énigme !» Ou « Mes histoires s'estomperont !» Des mots sont apparus sur son écorce, brillant doucement. Plus je suis partagée, plus je grandis. Je vous fais voyager sans bouger. Qui suis-je? Lila se souvenait des histoires du soir pour son frère. « Une histoire !» s'écria-t-elle avec un sourire entendu. Le tilleul frissonna de joie, ses feuilles bruissant. Un seau vert en forme de feuille descendit gracieusement. Le seau bleu pulsait doucement dans la main de Lila. Le ruisseau à côté d'eux gargouillait joyeusement, nouvellement vibrant. Moustache ronronnait en se frottant contre sa jambe. Il a fait un geste de la queue vers un sentier sinueux. La lumière du soleil tachetait à travers d'anciennes canopées feuillues. Ils s'enfoncèrent plus profondément au cœur du jardin. Un grand tilleul se dressait devant eux, leur barrant le chemin. Ses branches s'étendent largement, formant un mur vert. L'écorce de l'arbre brillait d'une douce lumière intérieure. Une voix grave et résonnante a fait écho de son tronc. « Voyageurs, pour passer, vous devez répondre à ma question. » Lila regarda Moustache, une pointe d'inquiétude dans les yeux. Moustache hocha la tête, l'encourageant à avancer. La voix de l'arbre continua, une nouvelle énigme se formant. Plus je suis partagée, plus je grandis. Lila écoutait attentivement, les sourcils froncés dans ses pensées. Je vous fais voyager sans bouger. Elle se souvenait des histoires du soir avec son frère. Son émerveillement aux yeux écarquillés alors qu'elle racontait des histoires. « Qui suis-je » conclut le tilleul. Un sourire effleura les lèvres de Lila. Elle s'avança, sa voix claire et assurée. « Une histoire !» Le tilleul chatoyait, ses feuilles bruissant joyeusement. Une douce lumière verte émanait de ses branches. Un seau en forme de feuille est descendu, tournant lentement. Il atterrit doucement dans la paume tendue de Lila. Le seau vert était chaud, vibrant d'une énergie tranquille. Immédiatement, les arbres environnants se mirent à murmurer. Leurs branches se balançaient, racontant des contes anciens et oubliés. Le jardin a poussé un soupir de soulagement collectif. Les moustaches de Moustache frémirent de satisfaction. Il la conduisit en avant, le chemin étant maintenant dégagé. Ils s'approchèrent d'une serre, enveloppée de brume. Un épais brouillard gris s'accrochait à ses vitres. « C'était le brouillard de l'oubli », expliqua Moustache. Cela a sapé l'espoir et la mémoire du jardin. Ils avaient besoin du sceau du courage pour le dissiper. Lila sentit un frisson, une froide appréhension s'insinuer.
Sur la porte de la serre, une dernière énigme apparut. Les mots brillaient, gravés dans la brume tourbillonnante. Je ne suis pas une épée, mais je chasse les peurs. Le cœur de Lila battait la chamade, ses mains tremblant légèrement. Je grandis quand on ose. Qui suis-je? Elle prit une profonde inspiration, se souvenant de son voyage. Tous les défis qu'elle avait rencontrés jusqu'à présent. Sa voix, bien que douce, contenait une nouvelle résolution. « Courage !» murmura-t-elle, puis plus fort. « Courage !» La brume grise a commencé à tourbillonner, puis à se retirer rapidement. La lumière du soleil inondait la serre. Une lumière chaude et dorée apparut au-dessus de la porte. Il s'est transformé en un seau doré et radieux. Le seau du courage descendit vers elle. Il se posa à côté des deux autres dans sa main. Une vague de chaleur se répandit en lilas. Le jardin autour d'eux éclata en couleurs vives. Les fleurs ont fleuri, les oiseaux ont chanté et les rires ont résonné. Le jardin enchanté a été sauvé, sa magie restaurée. Lila sourit, tenant les trois seaux lumineux. Moustache ronronna, se frottant à nouveau contre sa jambe.